warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Aida Happy Family YouTube channel. Pada edisi kali ini kita berada di Simbisa yang berlokasi di daerah JAGAKARSA, tepatnya di Jalan JERUK. Di sini kita mencuci mobil kita sebagai kendaraan operasional dalam mencari gambar-gambar yang bagus. Semoga pada edisi kali ini bisa membawa manfaat untuk pemirsa semua, khususnya untuk yang memiliki kendaraan baik roda 2 maupun roda 4. Silakan datang di Simbisa, tempat cuci mobil, servis mobil dan sebagainya. Tempatnya bagus, luas, udaranya juga segar, juga bisa sambil minum kopi dan menikmati berbagai hidangan di tempat yang sudah disediakan. Para pekerjanya pun ramah, terampil, cepat, dan tangkas. Jadi jangan ragu-ragu untuk membawa kendaraan Anda ke Simbisa. Selamat menikmati.
sore, kami dari Simbisa. Di Simbisa ini kita ada untuk servis, spuring, balancing, AC, salon mobil, dan cuci mobil. Nah, kita berada di Jagakarta, Jalan Jeruk nomor 9, depan RS Aulia. Kita buka dari jam 8 sampai jam 5 sore. Ya, inilah pesan dari kita. Jangan lupa tonton terus di Aida Happy Family. Bisa motor di Jalan Jeruk Raya nomor 9A. Ada cuci mobil, salon, spuring, ganti oli, bisa tune up, AC juga bisa. Dan terus Aida Happy Family YouTube channel. Jangan lupa ya ditonton untuk Aida Happy Family. Oke. Selamat datang di Simbisa. Kita ada punya auto detailing, yaitu berupa poles mobil mulai dari kaca, bodi, interior, atau juga mesin. Ada juga nano coating, mulai dari mobil besar, mobil kecil, atau mobil motor juga bisa. Dan jangan lupa tetap tonton channel Aida Happy Family. Terima kasih.